Autonomous State longle tik ke Assam alongsi doji pusi KADCC kacheparai. Diphu Joysing Doloi Auditorium athengno along Zero Tolerance Concert kepado. Bokajan along aron re pen kipur kanghu akoila police atum kenep. Kardom, Midday Express abirta thanbang neli Chisong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Autonomous State longle tik ke Assam State alongsi doji pusi Karbi Anglong District Congress Committee atum pen Phre niphai 24 arni lamthe cheparai pon. Center NSCN Framework Agreement aputhak Karbi Anglong District Congress Committee pen Diphu amethang asai hem along kangdang ameipi Phre niphai 24 arni pado. Lapen Karbi Anglong Dima Hasao alongle Greater Nagalim along kaparloji alam kroikre pusi kangdang ameipi along lamthe cheparai. Hemprek longle tik ke Karbi Anglong ke Assam State along dobomji puta meipi along lamthe cheparai pusi KADCC pen KAT News along birta nangpale. Diphu Joysing Doloi Auditorium athengno along Phre niphai 24 arni ajo porphai 5 apor pen Mir Herai Society atum pen chepatirpi ponsi Zero Tolerance Concert ajaimek peman pon. Zero Tolerance Concert kepedo pon ajaimek along kadokave band throk atum nangchetongdun. Local band pen Sot Recho Band Diphu, Transmigrant Band Diphu, lapen prekjam ahavar along pen kevang aband atum lake Before Your Assistance Band Darjeeling, Soul Destroyed Band Nepal, Third Sovereign Band India, lapen anparta Metastasis Band United Kingdom atum nangchetongdun. Zero Tolerance Concert along ongdung ariso ejang atum kelangdun ning cheparongdun rinti. Bokajan Police Station angkang Phre niphai 23 ajo porphai 10 apor malom Bokajan Police Station pen aron re pen kipur kanghu akoila atruck kenepdun long pusi birta ripdun long. Birta kachinidun ateng ke Bokolia Police Station angkang Patradisa along pen ihum dang 12 atruck UP 82 T 0603 koila kevan chonghusi Dimapur anatthu keponji aphan kedambom atruck abang kopai kelangno ajok tovar keheno along chingthang loklo. Recovery van hum thom pen kesanji aphan bor-ilo. Setame san un-edetlo. Police atum pen petrol kedambom ahut phodun loksi aron re pen koila kepon kanghu pu chinisi police atum pen koila kepon atruck Bokajan Police Station along pondetlo pusi chinidun. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon-ik sinang. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Please step in. Malin Showroom. All kind of Karbi traditional and handloom handicrafts and ornaments are available here, along with gents, ladies and kids garments are also available here. Malin Showroom, MG Road, Main Market, opposite TOP. For more details, contact 9435433011. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo pi puthot birta along vangthulo. Karbi Lo Charli Asong mate KSA pen Phre niphai 24 arni Diphu Farmer Growth Center Auditorium Hall along Autonomous State aputhak bidi sore chepachoi amei pidopon. Karbi Lo Charli Asong pen kepha amei along Karbi Anglong Autonomous Council a CEM, EM, MP, MLA, MAC, Rat Chari Asong ameiphu, Hamphang Asong, Kanchas Dikom, Jakas along ove kimi asong atum chetongdun renti. Mei along Hemprek mate Autonomous State kehang along kadokave ning isi, kengkam isi kedoji aphan arleng kethe atum jongjung alamthe chepaklang renti. Noble cause, যিটো constitutional right, এইটোত আমাৰ আছে। আৰু perfectly যদি আমি fight কৰিব পাৰোঁ, ডেফিনেটলি আৰ্টিকল 244 এইটো খুব ডাঙৰ ইছ্যু নহয়। মই যিটো মোৰ বিশ্বাস, এইটো কনষ্টিটিউচনেলি অলৰেডি পাৰ্লিমেণ্টত বিল পাছ কৰি থৈছে। Why it is delayed since 1969? এইটো 70, 72 মানতে হৈ যাব লাগিছিলে। Along Bokajan MLA atum epine. Karbi Anglong arleng kethe an, neli pudamde BJP atum political party leader kedo-an. Longle business ke ha Bokajan border, ha, Nagaland border si klem dam lapu. Hala dak Karbi atum ke non kopilo problem? Kopilo? Netum ke ha Nagaland si merger bo, hala kedo Karbi atum klemkle. Dak kedo arleng kethe atum si. MLA, MP, ex, present, longle patta kuri dampo. Naga aphan chojorpo. Ha? একজন দুজন মানুহে গোটেই ঠিকাদাৰ লৈছে। All along, ma komane ahonggothon atum along komat abangphu kachingki si halaso akam ka success ji ma. Ilitum lang chari nangpon lapen chingki chethan nangpon. Dorkar pulote elected MLA atum aphan ta ilitum logai nangkokpo. Je umuk akhei pen ba umuk ahonggothon atum pen ke, umuk MLA ba umuk EM, umuk MAC atum si chingki nangji pulo tangte alanglitum aphan si ilitum pajirpo pusi toi nangkok. Lasi lason jongsi ilitum klem theklo pulo tangte, de neli ning along kamatha do je 2019 aphrangsi ilitum laso ahormu abang pechunundetji. Autonomous State kepalongji aphan isivet amei along eklaivet donangji puta penang an arleng kethe atum ningje. Kachingvai along lamrai kopitong lamrai kedeng kedengdelone birta kerip ahut anke longdundelang. Bokajan Police Station angkang Bormanthi Bey arong pen inut ningkan 7 arlososo kangbodet a-oso kelongthu. Phre niphai 21 arni, arni kangsam apor malom Bokajan rongsopi Bormanthi along pen kangbodet Rajita Barman Rani, arta ningkan 7 a-osopi aphan Nagaland Dimapur Railway Station along pen longpon-etlo pusi birta long. Lapen keponvek abangphu aphan ta police atum pen nep ingnang pontanglo. Midday Express abirta abang ke lapu-an si kangton pon-iklo, lang-ibom ta KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.